nature, le défricheur, invisible pouvoir, souffle impérieux, monarque qui tenait l'immensité des cieux, vent qui portait le frais aux ondes des fontaines, les ondes au grand bois, les semences aux plaines, et jetez à long flot les flammes de l'amour, tout ce qui respire et ce qui voit le jour, défendez vos forêts, vos lacs et vos montagnes. Et toi, sombre empereur des humides campagnes, qui tient étroitement, comme un triton nerveux, la terre toute blonde dans tes bras amoureux, redouble tes clameurs, tes murmures sauvages. Dévore, plus ardent, le sable de tes plages, hérisse sur ton front tes cheveux souverains. Et de l'abîme noir, le vent tes larges reins, pour garder les trésors de ta plaine écumante, fais voler jusqu'au ciel la mort et l'épouvante. Ô vieil Océanus, ô Père tout-puissant, tes fureurs aujourd'hui ne sont que jeux d'enfants. Que nous font les sans-voix des bruyantes tempêtes, les mondes dans les cieux se brisant sur nos têtes? L'éclair livide et jaune et la foudre en éclats n'ébranlent pas notre âme et ne l'abattent pas. Le peuple comme nous, dans son humeur altière, ne suit plus fortement remuer la matière, la mettre sous le joug et son couronner roi, au nom de la pensée et de l'antique loi. En dépit de la mort et de son noir squelette, nous avons en tout point foulé notre planète. Elle nous appartient de l'un à l'autre bout, comme l'ombre et le jour nous pénétrons partout. Allons, noire forêt, vieille fille du monde, tombée, périssée sous la hache féconde, race des premiers jours, antiques animaux, vieux humains, faites place à des peuples nouveaux. Des rebonds à la mer, ces terres toutes neuves, domptons les fiers torrents et muselons les fleuves, descendons sans effroi jusqu'au centre divin, fouillons et refouillons sans repos et sans fin, et comme matelots sur la liquide plaine, à grands coups de harpon dépeçant leurs baleines, partout maîtres du sol, partout victorieux, dans le haut, dans le bas, sur le plan, dans le creux du globe taciturne, immense et lourde masse, suivant chaque besoin, bouleversons la face. Le poète. Ah, ce vouloir immense en un si petit corps, cette force cachée en de faibles ressorts, saisissent mon esprit de terreur sans pareil, et je sens que le monde en toutes ses merveilles ne nous présente pas de prodige plus beau et de levier plus fort que l'homme et son cerveau. Et pourtant, au milieu de ce chant de victoire, dans mon âme descend une tristesse noire. Le regret comme une ombre obscurcit mon front nu, et je ne songe plus qu'à pleurer le vaincu. Et je m'écrie alors, ah, sur l'œuvre divine, verra-t-on sans respect se vautrer la machine, et comme hippopotame, insensible animal, fouler toute la terre avec un pied brutal? Ou les cieux verront-ils luire leurs voûtes rondes, si 1000 pieds impurs viennent ternir les ondes? Que diront les glaciers si leur neigeux sommet descendent dans la plaine et s'abaissent jamais? Et l'aigle, si, quittant le pays des nuages, au dieu brûlant du jour, ils n'auront plus d'hommage. Et la grande verdure et ses tapis épais, et les hauts monuments des antiques forêts, les chênes, les sapins et les cèdres immenses, le plein déroulement de toutes les semences, si l'active matière une vie ne croît que par l'ordre de l'homme, au signal de son doigt, les êtres diront, chacun dans son entrave, l'enfant de la nature a fait sa mère esclave. Oh nature, nature, amante des grands cœurs, mère des animaux, des pierres et des fleurs, inépuisable flanc et matrice féconde
d'où s'échappent sans fin les choses de ce monde. Est-il possible, ô toi dont le genou puissant sur le globe nouveau berça l'homme naissant, que tu laisses meurtrir ta céleste mamelle par les lourds instruments de la race mortelle, que tu laisses bannir ta suprême beauté des murs envahissants de l'humanité, et que tu ne sois plus, comme dans ta jeunesse, notre plus cher amour, cette bonne déesse qui, mêlant son sourire à nos simples travaux, des habitants du ciel nous rendait les égaux, éternisait notre âge et faisait de la vie un vrai champ de blé d'or toujours digne d'envie. Mais hélas, si les destins veulent qu'à large pas, fuyant et reculant devant nos attentats, tu remontes aux cieux et tu livres la terre à des enfants ingrats et plus forts que leur mère, ô nourrice plaintive, ô nature, prends-moi et laisse-moi vers Dieu retourner avec toi. La nature. Oh mon enfant chéri, toi qui m'aimes encore, et devine en moi ce que la foule ignore, toi qui, laissant hurler le troupeau des humains, viens souvent m'embrasser, me presser de tes mains, et, roulant par les airs des plaintes enfantines, sur mon sein verser l'or de tes larmes divines. Oh, je comprends tes cris, tes mortelles frayeurs, et dans tes yeux gonflés la source de tes pleurs. Je conçois ce que vaut pour l'âme droite et pure, pour le cœur déchiré par l'ongle de l'injure, pour un amant du bon et du beau, dégoûté des fanges de la ville de sa lâcheté, le sauvage parfum de mer rustique haleine. Je conçois ce que vaut la douceur souveraine des vents sur la montagne à travers les grands pins, la beauté de la mer au murmure sans fin, le silence des monts balayés par la houle, l'espace des déserts où l'âme se déroule, et l'aspect affligeant même des lieux d'horreur, où le cœur se soulage et qui parle au cœur. Aussi, pour rassurer ton âme, ô mon poète, et pour te consoler, je ne suis point muette. Bien que le livre obscur du lointain avenir puise sur mon sort devant toi s'entr'ouvrir, que, dans le mouvement d'une vie incessante, un bandeau sur les yeux je conçoive et j'enfante, j'ai pu crier pourtant, et les sublimes voix qui s'élèvent des mots, des ondes et des bois, l'hymne aux vastes accords, l'harmonieux cantique qui monte jour et nuit du globe magnifique, dans ton oreille chaste à long flot pénétrant, viendra toujours calmer ton cœur désespérant. Qu'importe que le jeu de mes forces sublimes, sur la verte planète et dans ses noirs abîmes, soit en quelque endroit empêché par des nains, qu'importe que le bras des orgueilleux humains, s'attaquant à la terre, à ses formes divines, écorche son beau sein du fer de leur machine. Qu'importe que, du haut des puissances du ciel, ils changent à leur gré l'habitacle mortel, quels que soient les efforts de l'homme et de sa race, que du globe soumis inondant la surface, il soit par la matière une cause de fin, ou de perfection un instrument divin. À mon enfant chéri, jusqu'au jour où la terre, comme le grain de blé qui s'échappe de l'air et qu'emportent les vents au champ de l'infini, aura développé son radieux épi. Jusqu'au jour où, semblable à la fleur qui se passe, par la main du Seigneur effeuillée en l'espace, elle ira reformer un globe en d'autres lieux, et fleurir au soleil de quelques nouveaux cieux. Toujours, ô mon enfant, toujours les vents sauvages, de leurs pieds vagabonds balayeront les plages. La mer réfléchira toujours dans un flot pur, et l'océan du ciel et ses îles d'azur. Comme un ardent lion aux plaines africaines, le soleil marchera toujours en ses domaines, dévorant toute vie, brûlant toute chair. On entendra toujours frissonner dans les airs des grands bois renaissants, des verdures sans nombre, pour faire courir l'onde et faire flotter l'ombre. Toujours on verra luire un sommet argenté,
pour les oiseaux divins, l'aigle et la liberté.